Le tuizan hi thupi ka tarmi kha ruahnak dik lo pali timi kha si i, Job cabu sung ihsin kan zoh ding i, Job thuanthu khal kan theih nelcia thluhmi a si ruangah a thuanthu kha tuizan canah a dotdot ten ka sim lo ding i, kan thupi thawn i a kai awmi an thuanthu sung i ta kha a thurin i ka run thur suak ding ti kha hmaisa ka run rel ta duh i, Job kan von sa le ve ten kan mitthlam ahcun i Satan pa i a hniksaknak le a tuarnak pawl hmuahhmuah kan mitthlam ah rong lang mai ding ka zum i, cu lawng si loin a thuanthu netnak ah Pathian in a let hnih rori i mal a sawm zia tla kha kan mitthlam ah rong cuang kei. Cun harsat mangbangnak kan ton tik khalah Job i thuanthute hi i thazaang pekawknak ah kan hman zetmi tla si i, tuizan caan ah a tuarnak thawn pehpar aw in thil kan hmuh theimi ruahnak dik lo pali kha i thazaang laktlannak dingah kan hlawm awk dingmi cu si i, ka thupi ah ka feh huhau hngal mai ding i, a hmaisa bik ah i Satan i ruahnak dik lo kha kan von zoh ding i, Satan pa i ruahnak dik lo cu ziang a si ti a si len Job bung 1 cang 9 ihsin cang 11 kha ka run siar ding aw. Job bung 1 cang 9 ihsin cang 11 ka siar ding. Cutikah Satan in, "Zianghman ngah hlah sehla a lo bia duh lem pei maw? Amah siseh, a innsang siseh, a neihmi hmuahhmuah tiangin na humhim ih na kilkhawi. Thil a tuahmi hmuahhmuah parah mal na sawm ih rannung na pekmi pawl an tam tuk ih an ramah a khat ṭheh a si. A neihmi hmuahhmuah hi laksak ṭheh cila na hmaika rori ah a lo camsiat mai ding," tiah a ti. Satan pa in hi a ṭongsuahmi hi ziangtik cu ah a ṭongsuak ti a si len i vancungah i vanmipi pawl an tonkhawm awknak ah Satan pa kha la hong lang si awm tak a si i, cumi ah khan i Pathian in, "Khui lamin so na rat?" a ti tikah, "Leilung kil li ka suk ka sauhnakin ka ra," a ti i, Pathian in, "Ka minung Job kha na hmu maw?" tiah khan a ti i, "Leilung tlunah hin amah bangtuk i miṭha hi an um lo a si," a ti tikah Satan pa in ziangmi a von ṭongsuak ti a si len, "Zianghman ngah lo sehla a lo bia duh lem pei maw? Tu cu a ṭuanmi pawl hmuahhmuah mal na sawm ih na humhim ih na umpi ih rannung tla tampi na nei ih an ram tiangin a khat ṭheh ih hih tluk lawmmam ih mal na sawm awkah ziangah so nangmah lo bia lo hi a um thei ding, ziangah so na hmaika ah ṭha lo hi a nun thei ding?" ti pungsan khan Satan pa khan Pathian ih ṭong kha a letna a si ih, hiang na thluasuahmi pawl hmuahhmuah, a neihmi pawl hmuahhmuah cu maw vun la vuarvi sehla a lo bia duh lem pei maw, tiah Satan in Pathian hnenah khan a ti si. Curuangah hitawkah Satan ih ruahnak kan hmuh theimi cu ziang a si ti a si len, Job in Pathian a biaknak san le Job in Pathian a rennak san, Job Pathian hmaika ih feltak ih a umnak san hi Pathian in thlaw a suah tuk ruangah le mal a sawm tuk ruangah le a umpi ti ruangah Job kha Pathian lam hoi vekin Satan pa khan a ruat. Curuangah a malsawm hi vun la kiang bang nungnah a biak hman a lo bia duh nawn lem pei maw, tiah Satan pa in Pathian hnen ih a tinak san si. Curuangah hitawkah hin Satan ih ruahnak cu Job in Pathian a biaknak san, Pathian a rennak san le Pathian a duhdawtnak san pawl cu a malsawm tamtuk a don ruangah a si ti kha Satan pa ih hmuh dan, le Satan pa ih ruah dan kha si. Le asinain cumi cu a dik taktak maw timi kha a thuanthu ihsin kan hmuh theimi cu ziangtin a si? Pathian in cuti a si len maw, cuti a si len, a malthlawm sawm thluasuahnak pawl cu i vong la ṭheh aw, asinain a nunnak cu na dai lo pei, na tham lo pei, tiah khan Pathian a ti. Cutikah a thuanthu kan theih vekin mitṭhep kar rori ah Job ih neihmi pawl hmuahhmuah hi an hlo thluh a si. Maw, a fate pawl an thi, a rannung pawl an thi, an lothlai pawl an siat ṭheh. Khati khan a neihmi pawl hmuahhmuah hi mitṭhep kar rori ah khan an hlo ṭheh. Cumi cu Pathian in a siannakin Satan pa ih hna vung ṭuannak kha si. Bible sung kan hmuh vekin a siahhlawh a minung pawl khan pakhat in siat a ton thu a rong rel, a ṭong hman a cem hlanah pakhat in a rong rel, a ṭong hman a cem hlanah pakhat in rong rel leh ti a si i, second paite rori ah Job i neih nunnak pawl hmuahhmuah cu a cem rup ri ta ri a si. Asinain Satan i ruah vekin Job in Pathian a phatsan maw kan ti si len phatsan cuang lo si maw? Aw, ka nu i pum sung ihsin ka suah tikah cun lawngfang khe in ka suak i lawngfang khe in ka kir leh sal ding a si hi a ti. Pathian hi a vuivai lo rengreng i Pathian mawhthluknak khal hi Job in a nei lo lawlaw timi kha kan hmu thei. A pahnihnak i a taksa i natna a thlentermi kha cu hi tawkah hin run rel ka tum lem lo hi. Ziangah ti a si len, hmaisa bik i ka rel duhmi san cu Satan pa i ruahnak dik lo kha si. Ziangmi ruahnak dik lo a nei? Job i Pathian biaknak san i a ruahmi, Pathian thluasuah don ruang i Pathian bia le Pathian ngaihsak vek i a ruah kha a dik lo zia kha Job i thuanthu ah a rong lang. A neihmi pawl hmuahhmuah an cem thluh hnu khalah Job hin Pathian hi a phatsan duh remrem lo si. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Le hi tawkah hin hi Satan pa i ruah vek hi kan i teh kan ruah vek a si pang maw timi kha kanmah le kanmah kan check awk ding ka duhmi si. Mi in Pathian an thangṭhat thei le, mi in biakinn an thlen thei le, mi in Pathian hrang i pum an pek thei hi Bawipa i malsawm an don tuk ruangah le Pathian in thlaw a suah tuk ruang i Pathian hnen i pumpe aw hmuh in kan rak hmu pang maw? Mi ṭhenkhat cun tahṭhimnak min a kon rel ding. Milian pawl in Bawipa in hnenah sumpai tampi an pek tikah, pe ding awm an si si lawm, a thluasuah an dong em kan ti ṭheu i Pathian thluasuah an don tuk ruang i pe ah kan ruat ṭheu cu maw? Lo le mi pakhat cu biakinn feh tla a tei mazet i thlacam tla a tei mazet i cuang pawl kan hmuh tikah, a awm reng si lawm, Pathian in thlaw a suah em, mal a sawm em, an lo ṭuanmi pawl tla an thar ṭha i, pa ṭha takin an um i an sipuai tuahmi pawl tla an awng mi ni, a sum le pai pawl tla an fale te pawl tla, phun hra an ong, tekatu an ṭheh, buai an ngah, kha tlukin Pathian in thlaw a suah i biakinn thleng ding awm, Pathian lam i pumpe ding, pumpe kawk teima ding awm an si ka ve kan ti ṭheu. An lehlamah cun a sual lellel cuk te lo nain ka vun rel duh tak cu Job i nunnak i kan hmuh vekin maw, Job in Pathian a biak le a ngaihsak hi a malsawm a don ruangah a si lo ti fiang tuk i lang vekin, mi Pathian hnen i pum an pek awk i thlacam an teimak le peknak lam i theihtawp an suah le biakinn an thlen tam khi maw, Pathian malsawm tuk, malsawm an don tuk ruang i cu vek cangta ah ruat hlah aw. Kan ruah dingmi a si lo. Mi in Pathian malsawm an don ni ruangah Pathian hnenah pum an pe aw a si lo i, Pathian an duhdawt ruangah le an ṭihzahnak i ruangah Bawipa i hrangah an tikcu an hmang sawn i pum an pe aw sawn i Pathian hi an rak naih ṭheu a si sawn. Pathian min sunglawi sin ko seh. Cumi cu kanmah kan si dan ding khal si. Na tluan caan lawngah Pathian hi naih huhau hlah maw? Na tluan caan lawngah biakinn thlen teimak hlah. Tluan caan i biakinn thlen teimak kha a sual ka tinak si lo. Tluan caan, hlawhtlin caan, na hmuah biakinn ah banphar i mising durdon hlah, thlacam i vong dam lo ziarzau le tluan lo ve ten biakinn le inn lo khal thei nawn lo kan si ahcun a malsawmnak kan don i ruang i Pathian hmaisong tabaw i amah biak le naih le thangṭhat vekah kan suak ding. Curuangah Pathian hi a malsawm kan don men ruangah biak ding kan si lo. Pathian hi a malsawm kan don men ruangah hlawhtlinnak in pek i ruangah, amah thangṭhat ding men kan si lo. Amah duhdawtnak thawn maw, amah ṭihzahnak thawn Pathian bia i thangṭhat ding kan si sawn. Pathian hi a Pathiannak kan theih feng i Pathian a sinak i ṭihzah ding le biak ding le thangṭhat ding hrimhrim kan si. A malsawm hi cu a laihpuai sawn men a si timi kha kan theih dingah ka duh. Pathian malsawm kan don le don lo hin Pathian kan naih le naih lo kha control hlah seh. Kan tluan caan khalah Pathian kan biak ding, kan tluan caan khalah Pathian kan thangṭhat ding. Cu vek ciahin kan tluan lo caan khalah Pathian phatsan cuang lo ih Pathian bia thotho, Pathian naih thotho, a biakinn thleng thotho, thlacam thotho zumtu kan si ding kha a thupi tuk. Malsawm don le don lo ih control ban mi zumtu kan si ahcun kan nun hi a nauhak tuk lai tinak si. Thluasuah in petu amah Pathian hnakin a thluasuah ah khan kan ṭhum aw deuh tinak kha si. Maw? Pathian hi Pathian a sinakin kan bia ding, kan ṭihzah ding. Lei le van sersiamtu a si. Amah lo biaktlak dang an um lo. A malsawm kan don lo kha len Pathian cu biaktlak thotho a si, kan bia ding. Thlaw in suah hi Pathian biaktlak a sinak a si lo. Nangmah lo sersiamtu, keimah in sersiamtu a si. Hmuh theih mi le hmuh theih lo a zaten sersiamtu a si ih, khakha Pathian a sinak a si ih, Pathian a sinak ih ruangah amah sunlawih thangṭhat ih bia ding kan si sawn. A thluasuah don men ruangah Pathian kha bia hlah aw. Maw? Mah lawngte thluasuah don ih lungawi thusim ding cu kan ti ding hrimhrim si ko. Mah lawngte thluasuah don lo vete ih amah thei nawn lo tluk ih daithlang ih um men kan si ahcun zumtu nauhakte lai kan si ding tinak kha si. Curuangah kanmah hrimhrim khal cuvek lungput kan neih a ṭul. Cun midang kan va hmuhnak khalah mi in an len tuk ruangah Pathian hnenah an pe tiin ruat hlah. Mi in Pathian duhdawtnak thawn Pathian hnenah an pe a si sawn. Maw? Peknak kan ti tla hi von ti men sehla, milian in, milian tam taktak pe tla an um ko. Asinain Khristian lak khalah milian tapauh hi siang takin Pathian hnenah petu si thluh hlah hai khawh. Mi farahte khal hin Pathian a duhdawt a si ahcun a tlintawk ten Bawipa ih hnen ih pek hi a cawldah cuang lo si. Maw? Mi farahte khal hin Pathian a duhdawt a si ahcun Pathian hnen ih pek hi a thulh cuang lamlam lo. Bible sung kan hmuh theimi pakhat cu nuhmeinu ih peknak tla maw? Nuhmeinu in a neih hmuahhmuah a pekmi kha iang a si. Tangka pahnih lawng a si kha. Pek theih cin lak hi a niam bikte kha pe men si. Ka rel duh sawn cu siannak, duhnak a um a si ahcun mi duhnak le siannak thawn mi in Bawipa ih hrangah an rak cangvai si sawn timite kha kan thei ding ka duh. Curuangah mi pumpe aw thei pawl, Pathian hrangih mi hmang aw thei pawl, Bawipa ih hrangih teima pawl khi a thluasuah an don ruangih Pathian hrangih hmang aw tiin ruat hlah. Mi in amah Pathian duhdawtnak thawn a hna an ṭuan ih amah an rian ih a hmaika ah teimak suah in an nung sawn a si timite kha kan thei ding a duh. Curuangah kha bangtuk ruahnak kan nei ih, annih cu a awm rengreng thluasuah an dong em mai timi ruahnak men kan nei si len Satan pa ih ruahnak vek ciahciah kan nei tinak si. Satan pa in Job cu Bawipa ih thluasuah a don ruangih Pathian ṭihzah men tua a nei. Asinain a thluasuah hmuahhmuah a vong hlauh thluh khalah Job hin Pathian a tlaihsannak hi fate khal dung a sipsan lo. Bawipa min sunglawi sing ko seh. Kannih khal thluasuah kan don ah siseh, don lo khalah siseh, Pathian kan tlaihsannak hi hnin hlah seh. A malsawm kan don khalah si len amah kan naih deuhdeuh ding. A malsawm a dong lo ih tlaksiat caan a rong thlen khal a si len Pathian naih deuhdeuhtu kan si thotho ding kha a thupi a si. Cumi cu zumtu pitling umdan a si timite kha tuizan caan ah a pakhatnak ah rel ka duhmi si. Curuangah ruahnak dik lo pakhatnak cu Satan pa ih ruahnak dik lo a si. Cuih ruahnak dik lo cu ziang ha a si? Job in Pathian thluasuah a don ruangih Pathian biafang ih a ruahmi kha ruahnak dik lo a si. Le a pahnihnak ah kan vong feh ding ih pahnihnak ah cun Job ih ruahnak dik lo ti a si len Job nupi ih ruahnak dik lo kha kan van zoh ding. Job nupi ih ruahnak dik lo cu ziang a si ti a si len Job bung 2 cang 9 cang 10 ka run siar ding. Job bung 2 cang 9 cang 10. A nupi in a hnenah, a hlan vek thotho in rinsan tlakin na um lai hrih maw si? Ziangah so Pathian cu camta hratin na thih sawn lo? a ti. Kha, maisa ka relmi ah Satan pa in Pathian siannak in Job i neih mi pawl hmuahhmuah kha von hlauter thluh. A pahnihnak ahcun a lei taksa hi hmahnai hlir in a khat thluh i damnak rengreng um lo. Miphar ti sela sual lo ding maw? Taksa hmanai khat hlir in ti ṭiamṭiam lo in hma in a um. Mah lawngte Pathian in a nunnak cu na dai lo pe ti vekin thi cu a thi lo. Khati i pacang ṭha pakhat, milian pakhat, mifel pakhat, taksa i hmahnai i khat ṭiamṭiam i a vung um tikah cun, khami na cing i Job Pathian hmai i rinsan tlak i a um kha a hmu thei lo hi. Ziangah so a hlan vek thotho in rinsan tlakin na um lai ding maw si? Ziangah so Pathian cu camta hratin na thih sawn lo, tiah khan a ti. Job nupi nunnak ihsin kan hmuh theimi a ruahnak a langmi cu ziang a si ti a si len, leilung tlun neih le siah pawl an vung cem ruanro hi cun nun man nei lo vek i ruah awknak kha um. Maw? Leilung tlun neih le siah an vung cem ral thluh cun nun man um nawn lo. Damlonak i von tlak bukbet tlatla cun thi sawn sela ṭha sawn lo sawm, ziang sawn nun cu santlaihnak a um tiin nun san hmuh theih thil an hloh thluh cun nun san um nawn lo ruahnak kha a nei. Curuangah Job hnenah ziang a ti, ziang ruangah so Pathian cu camta hratin na thih sawn lo a ti cu. Curuangah Job nupi ruahnak ahcun leitlun thil le ri tampi neih hi nun san vekin a ruat. Leitlun neih le siah pawl an vung hlauh thluh cun nun san um nawn lo vekah a ruat. Cui ruahnak cu a dik maw kan ti silen dik lo. Job tlan ziang a ti, nunau a vekin na ṭong a si hi, a ti a kawk rori si. Job hin Pathian hi a thangsiat cuang lo rengreng. Le hitawk zawnah ziang ha thazaang ka pek awk duh mi ti silen, khuavel mi, leitlun mi pawl cun leilung tlun nomnak le neih le siah, sum le pai, sui le ngun, inn ṭha lo ṭha kan timi neih liailiai hi damsan si hmang maw ti nan ruat. Cung pawl hmuahhmuah an vong hlauh thluh cun nun man nei nawn lo vekin an thei aw maw? Asinain kan i zumtu hrangah leilung tlun hmuh theih thil le ri pawl hi kan nunsan a si maw kan ti silen kan nunsan a si lo. Leilung tlun nei le siah cu kan duh ko, kan ṭulmi tla an si ko. Pathian in ṭul le ṭha ti sia cun in pe ko, tamtak in pek caan tla um ding, malte in pek caan tla um ding. Asinain Pathian i in pekmi hmuh theih thil le ri ah hin kan nun hi a ṭhum aw dah lo si. Khuavel mi pawl hi cu maw, sipuai vek tla rong tlak ruan ravi. An neih hmuahhmuah a vong cem thluh cu vun rel lo. Hmailam ah ziangtin saw kan nun ding, hna le ka nei nawn lo, kan company le in dawi suak, hnaṭuan ding le um lo, hiti kan um sia cun kan fate tlawngkainak le kan nuntu khuasaknak pawl ziangtin saw a si thei ding tiah hmailam thu vun ruat i hmakhua ong an hmuh lo cun thlaitha tawh mai an um hau kho. Maw, thlaitha tawh an um mai. Ziang ruangah anni hrangah cun leitlun thil le ri neih liailiai hi damsan ah an ruat. Sinain nang le kei cu kan damsan hi leitlun thil le ri a si lo hi. Kan damsan cu Pathian sawn si. A min sunglawi sin ko seh. Kan neih tam le malah kan buai lo. Kan neih tam caan khalah kan lung a awi i kan neih mal caan khalah kan lung a awi. Cucu Paul i a relmi ciah si. Atu cu tampi neih dan khal ka thiam i, malte neih i um dan khal ka thiam i, pumpuar i um dan khal ka thiam i, rilrawng i um dan khal ka thiam a ti. A umzia cu a rilrawn le a pumpuar le tampi a neih le malte a neih a khan Paul i nun kha a hnin lo lawlaw tinak si. Curuangah kan damsan hi leitlun thil le ri a si lo. Curuangah zumtu unau, tua tla hin kan ram tla hi a buai zet i, hmun tamtakah kan inn le kan lo an hlo viarviar thluh, meisa na kang ciam thluh, a siat thluh, a parh thluh, umnak ding inn hman kan nei nawn lo tla si men thei maw? Cu betbet ah kan ram buainak kum tampi kan tuar rero hnuah tu naite ah linghnin in run siatsuah bet. Cuti vek i harsatna kan von tun i kan inn lo pawl an vong hlauh vuarvi thluh tikah hin maw beidong men ding kan si lo. Nun man ka va nei lo ve ti i ruah ding khal a si lo. Cuang cu a hlo thei mi hlir an si i, sinan hlo thei lo Pathian kan nei i, Pathian cun a tikcu te ah hin kan hrang i ṭul mi cu in pe leh sawn ding si. A min sunglawi sin ko seh. Curuangah kan hmuh theih mi kan inn le kan lo an ziamral thluh mi hin kan nun in ti beidong hna seh. Kan damsan an si lo. Kan damsan cu Pathian a si i, cuang cu kan ṭul dan vekin Bawipa in in pek caan um ding i, in laksak caan khal a um ding. Asinan a fiang mi cu a mi le fate pawl rilrawng tihal le rawl lo i kan thih ding lawngte Bawipa in in siang dah lo. Nitin kan ṭul tawkte in Bawipa in in pe ṭheu. Yang Bawipa i thlacam kan ti hmanah si lo sawm, nitin ei ding rawl in pe aw an ti. Nitin ten ei ding rawl in pek ding sin thla kan cam ṭheu. Khawl liailiai ding in pe aw kan ti lo pi si lo maw? Kan duh lo si loin kan duh ko nain hiang khawl leiliai mi hmuh theih thilri hi kan nun thumawkna a si lo ve timi kha ka run rel duhmi si. Jesuh in ziangtin ha a ti ti a si len, mi pakhat in leilung pumpuluk co hman sehla amah i nunnak a sun ahcun ziangso a ṭhathnem, zianghman a ṭhahnem lo a ti hau ko. Amah i nunnak a hlau a si ahcun timi umzia cu taksa thihnak tla a si thei. Cumi rualrual in kumkhua nunnak co lo a sim duhnak khal a si thei maw? Curuangah Jesuh Khrih neitu, kumkhua nunnak neitu kan si ahcun hmuh theih thil an hlauh thluh khal len kannih cun beiseinak nung kan nei ringring i ruahsannak kan nei lai i kan damsan khal Pathian sawn a si timi te kha thazaang ka vun pek awk duhmi si. Curuangah na inn le na lo, kan inn le kan lo, kan neihmi sum le pai an hlo, an siat ral hin nun man nei lo vek i thei awknak in neiter hlah seh. Pathian a um sungah cun kan beidong lo ding. Pathian in kan ṭul dan vekin in pek ding a si. Cuang cu kan damsan an si lo ve timi kha a pahnihnak i run rel ka duhmi si. Le a pathumnak ah kan vong feh ding. A pathumnak cu zo pawl i ruahnak dik lo a si ti a si len, Job rualpi pawl i ruahnak dik lo maw? Job rualpi pawl i ruahnak dik lo kan van zoh ding. Cumi cu khuitawk ah kan hmu thei ti a si len, Job bung 22 cang 5, Job bung 22 cang 5 ka run siar ding. Na ṭhat lonak a nasat ruangah le na sualnak a tam ruangah a si sawn an ti. Kha Job i tuarzia hi mak tarai a si, a neihmi pawl hmuahhmuah khal a cem i a taksa khal hmahna in a khat ṭheh timi thuhla kha hmunhla i a ummi a rualpi pali pawl khal an thei si. Cutikah a tuarnak tuarpi dingin an ra i mai rualpi ti cu an duhdawt ve i Job hnen an ra thlen tikah cun thawmvang an theihnak hnak hman i Job i tuarnak kha a rak nasa sawn. Cutikah ziangtin an um? Ni sarih sung rori zokhat ṭong thei loin an um. Cutlukin si Job in a tuar maw? Von ruat a har dan ding khi. Cumi mai rualpi tuarnak tuarpi dingin rai a tuarnak nasa tuk an von hmuh tikah cun ni sarih rori ṭong loin an um si cu. Aha, nunau tla cu minute 10 hrawng ṭong lo i um hman har nan ti ti aw. Ni sarih sung rori ṭong lo i von um ding cu von ruat a la a har dan ding zia khi. An ṭong duh lo ruangah si loin a tuarnak na tuk an von hmuh tikah vun ṭong suah ding hman khi an ti thei lo tinak si. Cun leh hnu an run ṭong suak i Job le a rualpi pawl kha an biak aw, an biak aw, an biak aw, an biak aw tikah Job i rualpi pawl cun Job kha ziang ruangah kha bang tuaksiatnak tuarin an thei ti a si len a mai sualnak ruang i tuar ah an nei. Job sual lo awla hi bang tuk na parah thil a thleng lo ding. Na inn le lo, na te le fa, na neihmi thil hmuahhmuah an hlo ṭheh. Hi tlukin na tuar. Sual lo, sual lo bang ta awla Jesu na tuar ding. Miṭha nan hi ve an tuar thei lo pi. Na sualnak a nasat tuk ruangah na tuar a si sawn ti kha an ra tisanmi si. Curuangah Job i tuarnak kha sualnak ruang i tuar rori in an ruat. A si len Job rualpi pawl i ruahnak an neihmi kha dik maw kan ti si len Dik lo. Job kha a sualnak ruangih tuar a si maw? Si lamlam hlah. A sualnak ruangih tuar a si lo. Pathian siannakin Satan pai kut, phundang zong kan sim sen, hniksaknak ih tuar a si sawn. Maw, tuarnak khat hi a phunphun a um ih, kan sual ruangih tuar khat a um kau. Asinain hniksaknak ih tuar hi um ve hau kau. Hniksak le sualforh tla hi a bang aw lo maw? Sualforh kan timi cu sual dingih va forh, sual dingih khem a si. Hniksak timi cu himi hi tuah bang ta sela a phatsan kei maw? Maw, Pathian hi a rinsan thotho ding ha ti vek hi hniksak kha si maw? Curuangah Satan pa in a hniksak kha si. A sual ruangih tuar a si lo timi kha kan hmu thei. Cumi a fengnak cu, a neta bik ah khan Pathian a run ṭongsuah tikah khan ziangtin a ti kha, Job parah ka ṭong nan thei thei maw? Aw, thei thei. Aw e, ka ta rong tang lawk hi cunah hau khawng. Kha a netnak ah Job hi a sual ruangih tuar a si lo ti a fengnak cu ziangtin a si ti a si len, Pathian in a rualpi pawl hnenih hitin a run ti ruangah kha, Job parih thil dik lo nan tuah ruangah ngaithiam va dil uhla thla lo camsak seh a ti. Maw, kha cule Job in a rualpi pawl hrangah khan thla a camsak ih, cule Job khal khan thluasuah a let hnih in a dong timi kha a thuanthu netnak lamah kan hmu thei. Cun cumi in a langtermi cu Job ih tuarnak kha sualnak ruangih tuar a si lo. Cun a rualpi pawl ih ruahnak le hmuhnak an neimi kha a palh lellel, a sual ruangih tuar vekin thei kha a palh. Cuvekin kan i zumtu khal khi maw, mi in harsatna le mangbangna an tuar vete in ziang sualnak ha an tuah ke ti ih mi sualnak rori a va hmuh tum ṭeṭe ding si lo hau. Tuarnak hmuahhmuah khi sualnak ruangih tuar kan si thluh lo maw? Ziang ruangah kan tuar timi tuarnak san hi a phunphun tampi a um thei. Sualnak ruangih tuar khal cu um thei ka ve, asinain na hmuanthlangpa, na hmuansakpa, na kotka, na rualpi kha a dam lo veten, a zatlak veten, a thil a hlauh veten, a pum a nat veten, a tha a nat veten, kan dung ih cumi a tuah ruangah a si ding ti vekin a sual ruangih tuar ah va puh thluh lawk mai hlah. Kan i mi ṭhenkhat cu kan hmuansak, kan hmuanthlangte in zatlak le ziang ha Pathian duh lo zawng an tuah ke tiin an sualnak hmuh ding ta rori kan tum ṭha ve ti aw, a si thluh lo hau khaw. Kha bangtuk hmuhnak kan neih kha, kan tipalh thei timi kha hi tawkah hin sim ka duh si. Kha sualnak ruang si lo ih tuarnak a um thei zia pakhat ka run rel lang dih duhmi cu Johan bung 9 sungah khan kan hmuh theimi cu a suah kei ihsin a mit a cawmi kha an hmuh tikah dungthluntu pawl in Jesuh kha an sut si. Bawipa, hih pa hi a mai sual ruangah maw, a si lo len a nu le pa ih sual ruangah ha a mit a cawt ti kha an sut. Jesuh in a letnak cu a mai sual ruang khalah a si lo ih, a nu le pa ih sual ruang khalah a si lo ih, Pathian kutcak a lang theinak ding hrangah a si sawn tiah Jesuh in a let. Maw? Curuangah a caan caan ahcun kan parih harsatnak a rung thlengmi hi maw, Pathian in a kutcak ropi sawn hmuhter in duh ruangih a thlengmi khal um hau khaw. Nangmah le nangmah lala khan harsatnak na parih a thlen tinten ka sual ruangah a si ding tin puhmawh ringring aw hlah. Puhmawh ding kan neih caan tla cu um ko ding. Asinain puhmawh thluh ding a si lo timi kha rel ka duhnak san si. Ke, nikum lam lai ah Singapore ih tlawng ka rak kai lai khan kan i innsungsang tla, kum khat sungah hin rukru in voi thum rori hi kan inn an rong ram ih, phone an lak, cun thil dangdang tla an lak, cuti khan kum khat sungah voi thum rori rukru in kan inn rong luhhnawh. Cuti a si tikah cun minung danin ziang ha thil puai tuahmi kan nei si kei maw ti vek hi minung thinlung cun a von dap duh zek. Sinain rel ka duhmi cu harsatnak kan tuarmi kha kan sual rah hlir an si lo. Bawipa in zirh in duh a neih ruangah maw, muhter in duh a neih ruangah maw, a si lo len pakhatkhat duhsan a nei ruangah kan parih harsatnak thlen hi Pathian in a siang a si. Job khal kha a sual ruangih tuar a si hrimhrim lo. Pathian in duhsan nei-in, a maisiannakin Satan pai cangvaihnak kha a tuar hrimhrim a si timite kha hi tawkah kan hmu thei mi si. Curuangah kanmah kan sual ah siseh, midang an sual caan khal ah siseh, ziang thil poi ha an tuah ke, ziang thil ṭhalo ha an tuah ke, cumi an ti ruangah si kei maw, khami an ti ruangah si kei maw ti i va mawhpuh thluh ding a si lo timite kha ka run rel duh. Cumi ka rel duhnak san cu a hleice in kannih Laimi hi siatnak pakhat a thlen len cumi ruangah si ding, khami ruangah si ding ti puh hi kan hmang tuk cu maw? Puh hi kan hmang tuk i a si caan tla um thei dan a si thluh ringring lo timi kha ka rel duh. Le a nitnak ahcun i ruahnak dik lo palitnak kha kan vun zoh ding i, cui ruahnak dik lo a palitnak cu ziang a si ti a si len, amah Job i ruahnak dik lo kha si maw? Amah Job i ruahnak dik lo kha si i, cumi cu khui ah kan hmu thei? Job bung 27 cang 1 le cang 2nak ka run siar ding. Job bung 27 cang 1 le cang 2nak hitin a ti: Ziangkim tithei Pathian, dingthluk lairelnak i coter lotu le ninghangin i tuahtu a nungmi Pathian hmin salin thu ka kam, a ti. Kha hi tawkah a ṭongkam i kan hmuh theimi cu ziang a si ti si len, ziangkim tithei Pathian, dingthluk lairelnak i coter lotu, a ti cu. Curuangah hin Job hin harsatnak a vun tuar tikah hin ka sual ruangih tuar ka si lo ti hi cu Job khal in amah ah a zum aw tuk kan ti kei cu maw, confident a nei kan ti kei cu. Ka sual ruangih tuar ka si lo. Curuangah Pathian in ka parih thil a ti dan hi Pathian hi a dik lo sawn si. Pathian in ka sual ruangah sualah i nei i tuarter a si ko ding timi kha Job in ruahnak a nei. Pathian i lairel dan a sual, Pathian in thil theih sualmi a nei si ding. Aw, Pathian in thil pakhatkhat ti fuh lomi a nei ti khan Job khan ruahnak a nei. Curuangah dingthluk lairelnak i coter lotu a ti cu. Curuangah Pathian in a parih lai a rel dan kha a dik lo tin khan a thei. Tua zong kan sim a si len, Pathian in thil a ti dik lo ti ruahnak kha Job in a nei maw? Ziangahtile Job kha amah khal mi fel zia a si ruangah, aw, hiti vek tuar a ding hi ka si lo. Pathian in ziang ruangah ha hiti vek ka parih thil a thlenter? Curuangah hin Pathian i lairel dan hi a dik lo si. Thei fuh lomi a nei si ko ding. Maw, sualah tla i neih si kei timi kha a ruat. Sinan cui ruahnak cu a dik maw kan ci si len, dik lamlam hlah. Pathian cun ziangtik hmanah thil a ti sual dah lo hi. Ziangtik hman khalah thil hi a theih sual dah lo hi. Ti sual thei lo dik ringring Pathian a si sawn timite kha hinah hin ka run rel duh maw? Le a caancaan ahcun kannih khal hi kan parih harsatnak simaw siatnak pakhatkhat a vun thlen tikah Pathian hi kan mawhthluk ve ṭheu. Mawhthluk kan timi umzia cu thil ti dik lo i kan theih ruangih mawhthluk a si. Curuangah kan hmurka in Pathian na dik lo cu kan ti ce lo nain kan thinlungte i Pathian mawhthluknak kan neih a si ahcun Pathian hi thil a ti dik ciah loin theihnak kan nei tinak si. Sinan Pathian cu thil a ti dik ringring. Minung lawng hin thil kan ti dik lo ṭheu maw? Minung lawng hin thil ti dik lo kan nei i thil theih sual kan nei ṭheu i Pathian hi cun thil a ti dik ringring. Kan i minung hi cu mithiam taktak kan timi pawl le mifel taktak kan timi pawl le mi nasa tak kan ngaisanmi pawl khal khin thil ti dik lo khin rak nei ve ṭheu hau kho. Minung cu maw zo vek khal ti fuh lo, ti dik lo, ti sual caan hi kan rak nei thluh. Cucu minung umdan si. Curuangah Mirang pawl tla cun error is human an ti. Thil ti fuh lo hi cu minung si dan ding hrimhrim a si an tinak ai si. Thawngkhat le ka sim ṭheu, 2006 ṭum ah tla khan World Cup kha rak um i, cumi World Cup ah khan a tawi zong ka sim ding i, ram khat le ram khat kha an davo i, Cumi ṭumah khan i Graham Paul timi khan dailuci a rak ṭuan i tu i Croatia le Australia an rak davawk ṭum a si. Cumi ṭumah khan an dailuci khan minung pakhat kha bawhlung sit puai khat sungah khan a uakat voi thum a hmuh cu. Bawhlung sit ah khan a uakat voi thum mi pakhat hmuh ti vek kha um kei lo. Hmaisa bik ah a uakat hmuh ding i a uakat voi hnihnak an hmuh cun a ni kat thawn cem ci suah hngal ding ka si. Minung pathum, minung pakhat kha amah keel puai khat sungah voi thum rori a uakat voi thum kha hmu i ka tisual ti khan a thei a cuang lo. Ka von rel duh cu leitlun dan ah cun World Cup cin i dailuci ṭuan ban mithiam an ti hmanin ti fuh lo caan an rak nei ṭheu maw, ti sual caan an rak nei ve. Minung cu kan si thluh. Asinain Pathian cun thil ti fuh lo pang caan khal hi a nei dah lo hi. Thil hi a si dan ding vekin a ti ringring timite kha kan thei ka duh. Curuangah hin na parih harsatnak maw, buaibainak maw, thil pakhatkhat a rung thlen caan ah hin Pathian hi mawhthluk aw hlah. Pathian cun thil a ti sual dah lo. Thil hi a ta fuh ringring i kanmah sawn hin a thil ti dan kha kan rak theithiam ṭheu lo rak si sawn. Maw, kan hmuh ban leng i hna rak ṭuantu a si, kan hmuh ban leng i tumtahnak neitu Pathian a si. Pathian thil ti sual si loin kanmah khan Pathian i khuakhan lairel le thil ti dan kha kan hmu tlang thluh lo ruangah khan kan rak theithiam lo sawn ṭheu men a si timite kha ka run rel duh i himi zawn ah khin thuanthu dang pakhatte run ceptel ka duhmi cu Israel nauhak nute thu kha si. Naaman thuanthu i Israel nauhak nute thu kha maw? Kha Syria pawl in Israel pawl kha an va do i cumi ṭumah khan Israel nauhak nute pakhat kha an kai i Naaman i nupi hnen umah khan a va cang. Naaman nupi hnen umah a va cang kha nauhakte si sabai ah nunau a si bet lai. Vun ruat uh la, nan fanu si bang ta uh la, si bang ta seh la, kan sungsuak fa si bang ta seh la, nu le pa kan itthat thei kei maw? Mai sungsuak fa nauhakte nunau ral i an kai an hruai timi hi cu rawl kha kan ei thei zik lo. It khal kan itthat thei zik lo. Maw, kan ruah har dan ding zia cu cuti vek a si. Khai lai san ah phone le um lo. Hla ral i biakawk theih le um lo. Thawmvang khal hi an thei aw lo lawlaw ding si khawh. A nu le pa hi an dam lai maw dam lai lo, Bible ah a lang lo, an dam lai tla si thei. A nu le pa an dam nawn lo si hmanah u le nau tal sung le khat cu an dam ko ding, ziangtlukin an thil a har ding. Minung lam cun theihthiam a har tiau law, Pathian thil ti dan hi. Asinain Pathian in thil a ti sual maw? Ti sual hlah e. Pathian cun tumtahnak a rak nei i ziang ha a si? Khai Israel nauhak nute hmangin ralbawi maktara Naaman pharnat kha damter a duh i, Naaman kha amah Pathian hmutu i a cansuah theinak dingah khai Israel nauhak nute kha hmanrua ah Bawipa in a rak hman duh ruangah khativek thil a parah a thlengter si sawn. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Curuangah cun minung sinak ahcun a nu le pa cun an khuaruah har zet ko ding ai, kan fate te ziangtin ha um ko sawh ke. Ral pawl in teh an hmuh suam kei maw, an pawng sual kei maw, an that kei maw, hna khungkhai taktak an ṭuanter kei maw, ti le rawl teh ṭhi ṭhan an pe kei maw tiin a nu le pa cun an umnak ah thinhar mangbang takin an um rero ko ding. Cu lai-ah an hmuh ban lo ah an fanu cu Bawipa in ṭangkai takin a rak hmang thung si. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Ka von rel duh tak cu Pathian hin thil a ti sual dah lo. Minung hin kan theihthiam lonak san cu a hnaṭuan dan kan hmuh tlang thluh lo ruang men a si. Khai nauhak nute i a nu le pa hrangah theihthiam ngaihnak um lo. Jesu aw, Pathian teh kan fanu kherkher hiti a umter, amah le kum nauhak tuk lai, a nunau a si bet fawn, a va mak ve aw tiah Pathian remruat hi theihthiam har an ti ko ding. Asinain an hmuh ban leng i Pathian i khuakhan lairel cu a rak mak tuk. A nu le pa in an fanu thawngin ziangvek thil a cang ti hi cu a theih khal an thei, an hei thei ban lo nain Bawipa cun tumtah le umzia nei-in khati vek thil kha rak thlengter sawn sing. Bawipa min sunglawi sing ko seh. A cancaan ahcun kan parih harsat mangbang nak a thlengmi hi maw, a ngai i ti ngaihnak kan thei lo men thei. Ziah so kan i sungkua bul hi vek kan ton, a hi vek le ngelcel kan tuar. Ziah so hi vek tonte in siang tiah voi tampi kan mangbang caan um men thei. Pathian i remruatnak hi kan thei thluh kher lo. Asinain kan theih thluh kher lo ruangah Pathian hi a sual tinak a si lo. Kan theih ban lo le kan hmuh ban lo phenah Pathian cun hnaṭuan a rak nei i, tumtah mi a rak nei i, thil ti mi hi a rak nei ringsawn si. Timite kha ron rel ka duh. Cu vek ciah in Job khal kha a tuar harsat tuknak ah hin Pathian i lairel dan hi aw a dik ciah lo a si hi ti a ruah lai-ah Pathian cu lairelnak cu a dik. A ti sual lo. Tumtah mi a rak nei i umzia nei takin thil hi Job nunnak ah khan a rak thleng sawn a si timite kha tuizan caan ah thazaang kan pek awk theimi sisehla, a tawi zawngin khaikhawmnak ah tuizan caan ah thazaang kan pek awkmi cu ruahnak dik lo phun li a si i, cu bangtuk ruahnak kha kan i te kan rak nei ve pang ṭheu maw? Kan rak nei ve pang a si len kan ti sual ṭheu ding tinak si. Mi in Pathian malsawm an don tuk ruangah Pathian an duhdawt, Pathian an biak khawm awknak ah an feh tiin ruat hlah aw. Mi in Pathian an duh ruangah Bawipa i lam an rak hoi an nai si sawn. Nangmah lala khal a malsawm na don caan lawng i biakinn thleng hlauhlau le thlacam teima si loin harsat na ton caan khalah cui na thil tuahmi cu keel ringring seh. A pahnihnak ah Job nupi ruahnak dik lo, leitlun neih le siah an cem thluh hi cun nun man nei lo ih ruah awknak kha ruahnak dik lo a si. Kan i Pathian mi le fate hrangah cun hmuh theih thil hi an hlo thluh hmanah nun man nei kan si lai. Kan damsan hi lei thil le ri a si lo. Pathian a si. Pathian kan neih sungah Bawipa in kan ṭul vekin in pe sawn ding. A pathumnak ahcun Job ih rualpi pawl ih ruahnak dik lo. Mi in an tuar tinten ziang sualnak ha a neih kauh sawh ke tiin mi khi an sual ruangih tuar ah neih ringring hlah aw. Job khal a sual ruangih tuar a si lo. Maw, a felna cingin Bawipa in duhsan nei in a tuarter a si sawn. Cun Job ih ruahnak dik lo. Na parih harsat mangbang na rong thlen tikah Pathian hi mawh thluk hlah. Pathian kha thil a tipalh deuh khalin ruat aw hlah. Pathian hin thil a tipalh dah lo. Minung sawn hin kan theithiam lo ih Pathian hnaṭuan dan le a duhsan khi kan hmuh tlang sawn ruang lo men ah a si. Pathian hin thil a tisual dah lamlam lo timite kha tuizan caan ah tawiten thazaang kan hlawm awk theimi sisehla, a ṭongkam kan sim kan phuanmi kan zate hrangah Pathian a tharin thluasuahna in peksak hram seh. Amen. Amen. Sile khon, nete bikah lungawi thusim, thlacamnak ka ron nei ding ih, cutiin tuizan caan ih thazaang kan pek awknak tikcu caan kan duh tawk ke aw. Kan cam ke. Pathian nung Bawipa, kan lung a awi, na ṭhatnak in coter le sal ih, tuizan caan khalan mi le fate pawl in hip khawm ih, hih bangtukin, Zoom hmangin ih na thu le hla thawn tikcu in hmangtlangter kan hmuh tikah kan lung a awi ih, na hnenah lungawi thu kan lo sim. Kan Pathian, tuizan caan ah ih Job cabu sung ihsin kan hmuh theimi ruahnak dik lo phun li kan zoh tlang ih, Pa Pathian, hih bangtuk ruahnak dik lo hi kanmah khalin kan neih lonak dingah tuizan caan in na ṭongkam hmang ih, thazaang kan pek awkmi hi thaw in suahsak hram kei ci. Pa Pathian, in hruainak parah kan lungawi, thaizan a tang laimi khal na kut nuai hin kan lo hlan. Damcaan ah in pek hram, tikcu ṭha in pek hram, thil le ri a siat theimi pawl khal in kilkhawisak hram, in hruaizonak parah lungawi thu lo sim phah in, rundamtu Khrih Jesuh min thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Nan zate parah lungawi, nan zaten mangṭha ci uh law. Zan ṭha le. Lungawi tuk. Aw, ka zan len kan tong le ciau ke aw. Eno, eno, zan ṭha ṭha uh. Zan ṭha ṭha len.